jara nono sang sini tini nang hoi phai malai mane hinke nang to khoroksa kok borok toke ay keba short film drama ne ngi ning sini jat hastewo hinke nang le tawo hastewo belai kino tawo bulai toklai rok ngi tong violence solai tong hinke nang le omono nini thani tamo message renai te nang tamo kusarnai hastene lukoroma pulan hambai sini jorani nisno bele hamanyok hagi tini ana joram mabagai je sini je election ni je movement no 16 tarik February pai thamani yaglo tini March 2 tarik gonana paikha gonana paimen pore je gothana rok nugui tongo joto jaga no bulai toklai mema kenda rabo ke boya nini niji bai ning bai angse nglai tong karon ma hingnen to kuno oko kreli karon sing joton che ek hamjaklai tong sing debrum sing tampla nya ba jar gণতন্ত্র দেশ ba jar ang hamjama khaini ang BJP khayo ang Congress khayo ang Tipra Mata khayo ang IPFT khayo abo kuniya jar khomata jar hamjam gon ma khanya abo nongomti khayo ne nor tini bulai jeri philai tongo nok sok lai tongo nok kaisa sanamna thanga ka koilak tin bera nok tang thang je 2 lakh bai thang kaisa nok sok ja goni mani pok bothom no nge khrai ni nelia busuk bipra nge borong nok sok ja mok bisan ko gya am haya singjoto na hamjagi tonganyan che chinom hai sok janani ba bopti khayon binamti labar sok jani binok sok jani chinom hai kun proshno krei norok jot je hamjam jan khaiteng haiban somti khayewe sing je gothna non sum muthubui sing shanti ke sini Tripura hano singni hamjam ritlang damano sing am sama sai tongnai abon bagino ani lukorong koyam sungo singja hai gothna ro khaime oi sing kasang thangmang ka chaw buskang ni sal ro le je to amai violence ngi thangka hinke abono nang lukorong no le tamo sane je buskang ni salo je violence sing thangmani abo सरकार बा थांनाय फायनाय नु आम कासे यागुल सिगलाय साना थागा का दिने 2023 जंमारि नुं फा बिफान सरथा फायनाय आटा सिचलेबानो सेमम हाइन पोजिशन थांनाय कारण सुंगम हाइङे तै जों माका सलायनाय बायका माका सलायनाय आं हामजोमन जेसबा खायथंनाय ता गां दाबो एग्जांपल सानथा का आं हामजों माने आं आबोसो खायमेया नों समय आं हामजों बोरिबन जेस काजों आं गलसा नङ मतेका ang hamdamang khomta ang hamdamang patino khanita amai to kuno ma ke nini nogo thang soksanya nogo thang thupto lamka subuna nam hai korible karon togri tomne naila ning bethana ni sana ni bethan pan dipirka bobus khar borok ke thang to sing kha sinai brok bole singma kharnai ang thnya borok ke kiriya krei joton kiwa abono am haing oi sing kaisa bujilai shanti ke thanglai ne sini Tirupran ta khorono koijawo norom hai tang jaja di sing kasang sing nai to ko thanglai tai din kolama tong sing thangnani sing tini salja tabuk 2023 budu kha ma asu bai paya sing je ka thang tong sene sini am hage ring ma thanglai nai samaya nang chan tabuk khairi phayo ang bo borok ka thang bo jolum khanya bile abo yagol che bo bo ta se phairu ko non urunai amo sulai abo sini je bo song thungsa thangba na je sini oga des bai phan che a na sile mung sing tai pa yang thanai abono ama na sile mung khi boi sing hamjama ka talo tu boi sing kasang ka tamo ka sak tamo go phur tamo ka khrang sing joten mili tongnan che sama khale nai nang to khoroksa short film ni nang drama ngi sini jakbo hinke nono kobang mano election buskang ro bo nang bubagrani loge ai ka bubagran thanchani marini flag rok tei nono choba ro khaiman nokha hinke nang le buskani salole te tamo yapiri sene nang dofani bagai dofani khoroksa mo bubagrani senkra ngai awa bo ko bikok nor nokhana ang agi je kun party phan khaya ani mate nang choli tongo ang sudu boduyo ana hamdo boduyo nge je taw 2023 song mariwo jang khoman karon kham hai mini manager ke je sini bubagra je haste o je payment 2 bosor haji ko bonni ni bagai mukti khiklai tong sana thaka ana am babu sunche asu ke khiklai na bo sini ba sini jati no thangsari talang da mano noi bo jata jagan mukti khiklai sai tong ka amake khiklai mani an bu khawa habai ang soi tong malia am bagai ang manuk jakha bubagra no salsa awasala na naisin hne ang joror kha tai phane bo
je bubagra tongmani apa abono ang khai thanai mojiman thung mojimaya manan hini bisa thamin bising pano ang bono logri thanai tawka am haike ongkhori khaya pano ang je hamjam to tongnai tawka atuk to sijagi khaigala je na gru ongkhonai ni wansok tongta Hingke emo buskani salokle nang tamo yapri emo buskang salok nang tamo wansok. busang saloba ko je taw tongma hanyo je ani je so feeling khai tongmana abon khai thanai je na fru buagra ni logino ang ya pilbarnai Emo coba to tabo bubagra to saka nang to khoroksani nang to khoroksa leader buya kuno neta buya nang to khoroksa kok borok to ke ngai se sini jakmo hingke nono to jeng nini emo lifestyle bo sengna thanglia ka politics ni ko bo asuk sengna thanglia hai pono jora supai ke sma sengai risinai bubagra hai ke ba tipra motharo to sawan last fight dok ni samane hai pono o coba ule bubagra joto jaga kuplai ngai malia hinke keplai malia te buskang ni salo tamo o one last pai asuk de thaksinai na te buskang o choba tongsinai o choba khai thangnai jehetu tiprasani constitutional solution right maya sak de o choba le thangnai cholei thangnai na asuk bai thaksinai geno omono nini bising te nang busuk jara te saiman te nang kisisa hasne lukorno kok kesade belai nangmani kuisunor sungka kubunyo je ketal family assembly wo 13 ta MLA angkha 13 ta seat mangkhamani onek borokok so tirbar mothin chikon sapati hinu je 25 বছর চাই 35 বছর চাই ফেনি CPM বড় সে 11 টা মানো যে কেতাল ফাইনাই টিপ্রা মথা যে ফাই 13 টা সিট মা খামা মকু আতা বরকক আবো সাইনান আবো সাই পুজো গয়া আস্তে কথা আবো যে অ্যাসেম্বলি 13 টা সিং সিট মা খা আম বেলে তংস খবর সিনি যে টিপ্রাসা নকর খা বাইনে নাইয়া সিন বাগै বড় খরং কিসানাই সিন যে চবানো সিং যে মা এসানো সিন মা সুং চলি থানাই je masa sing sani tongnai putu tongkha mane sing isorong no suri sano boro sing man thatok ma tongo sino chabano sing thagiwi sing joi khai thanai emo te ke sa sangmon tabuk to je kuplai engya jaga rok bo baksa tipra mothane adong rok senkra rok bubagrani senkra dofani bagai samung khainai senkra rok senkra joi rok baksa no o jaga kuplai englia hene kha thei kubuni bodol thangnai rok hene kisisa jeng social media ni bising tiro ko kasai phemen nukha hinke nang je o kha koi tongnai rukurong nang bono tamo message senai abo khela kunei thingka ke kaise painai kaise senai abdo ungnanyu chenma bai kha bai na nangya sing khela barbar thingmano khela wa se bai thagya am bai nor kha ko na nangya samoya hamjak tin kitcha sa bulungmano a hamjamung ab kunya pa bo non nang tab si khat rak di tab si khator di phanyai salcha bobo borok puntong no se sing pusiri kokhnari tomnano sing borok sing tangi khasiang na ba sin borok abusi khasinai sing ambam bagai sing wanan na ya sing khakra khas tonango sing kun ja thana ya sing oron tongnai sinam mothon tongbai di je chini je candidate je basanai rok je phelnai rong bon ma kesana musungo nor khakoi na ya aba hamdamung je phaibiro bare sin hamdung taibo nor khakolok ke tongja jai hinke emo tabuk je candidate doni bagai sangmung nang aboni bai message candidate 13 jona MLA to borok MLA na engsinai engnai borok to pasangkha hinke borok no nang tamo message renai ai ke ba nang u je keplai engi malia kesen engi thangka hinke borok no nang tamo message renai nang borok no nin khuktoi nang nin bisingtei nang tamo message renai tam message to nin bisingtei kaplai rong bagai tam hanyo je sing borong no chini sin sarkar gothon khaimelia pan ba tipar matha gothon khaimelia assembly wa sini 13 ta seat mangha man pore sing bong pore kaisa kok sanai borok sin bagai khorang ti sanai sing abon nasing tongnai borok suna hamjam ura hani borok suna kok rujak borok karon kaisa jaga kok sanyen ke onek ukunango gabon borok saitung sini bagai sini je greater tribunal je bugagra nasimung amon tibu saiteng abong je painai 13 ta seat manai sini ketal MLA rong no konyum sungo buagrani muktinya norok magan ta khaidi nongni je samung no norok success khaidi ge jai je chennai rok norok khathinya nai khata thiji buagra tongo nonglogi bo fulfill tongnai nor ta agin sajak nor to mubo mala jogba bai abono
norok cheno huni khatnya nang ya nong khata bisira gridi salsa jotono hake phaibine rikthare nong kharak ma baisi borok phainai nong karon nong ni ya thewai norok base me ka ang hinman latha nang mani no busuk jurnang nong karakha tongkha je ni loge buirik thar phainai nong tongman chini nang ni ke ar tonglak no baro nini foundation karakha nok baya karon abono nong karakha tongna hain no nasigi buirik thar ma phainai abang bagai nor khatnya nang esin je chena rong bo nor khara gi tongdi sing jotono logirnai tongo chini jati thansan rong jottor logirnai buagra bo logirnai nor to tis edi sajak ama khata thiji nor ta krakha basati next ugo buskango tini lai thangnai horo kaisa mangphili belai khena kasawai viral angi tongkha 29 Krishnapurni BJP ni candidate Bikas Debama abo tini lai thangnai horo bubagrani oro phai malai phemani abo rokle bahai rok ni bisingte ni tamo nang busuk jati sai rok man emne ang na thansani mari de phaika na bo bubagra bai just decision ni bagai phaika abo rokle abo to ang khla khna ko mane no ugun kho khna ka je BJP ni panyai Bikas Debruma no malai phayu ni khna ka town bagai malai phika town bagai tam nokti kok salai ka abuni je borok mal mani puri to ang kunu khub khna ko sabi mai ko okay topic nang to khoroksa political rajnitik bo thangkrang boya nang political bodol ni khoroksa just member haita enke nangle sabo bai gedalai sabai gothagai tipramo tha hapango phaika enke nangle busuk jorate sabo bai nang hapango thangka enke sajak nini bisingte nini one shot mung tamo ablo ko ko ang kuno leader buya kuno president buya just ang putarsi ba ani hamjong ang hapono hamjagai ang bin logiwo thaga enke nang paithak question paithak no nini srangmang nini thaniwa haste yo bebagai na tabo violence bo ngi tong enke abono paithak kisi sanang hasten lukoro no kok sare dite tong kesang tong na bagai nini thani message rekhan ke nang to khoroksa belai ke mung ganang एकेबा सिनेमा गनां कक बरक जिगम सा सब फिल्म ने नों सिनि जांग के नि बिसिंते नि किसि सा हासनाय लुकरनो टंक सा टंना बगै केसा ngap to belai nama ko tabo YouTube ni skul kangka bulai jak nok sok salajak lar bagan sok salajak gari bo khok jang mamnugo karon chung kaisa kaisa mane ajina thanan thangangka onek kosto nam ekte kai ekte kribarang 100 kaya abo ke wanso gya bokhopuru bokhok paile kan kendo barje bokhok jangnani ya je malik ni bukha tamung khana bo kaisa kaisa nok tangnani rangboron phanyai kaisa kaisa labar kai pusi phanyani serai khoroksa nok serai pa soijona phangso pusine ne serai khoroksan bisi saw omseke labar rogo asake kosto ke ma pusu nang je chana somiyo omhake sokja kangka bukha thithang tamani CPM thang tamo tipramo thang tamo BJP thang tam congress thang song mai khanya ko gya sing joton ekhe tongnai kendobar nang kaisa nang tabu bazar hat dirio thani 20 টাকা কম 20 টাকা ka ma o mukhe thingse phaisa pungya ha ka kaisa kaisa mane nos tong ni mani busuk a maling ni bukha tangna an phan kan bu tangna nin bo khaise kan du khonangnai karan sungom heng ya oi sing jotono ekhe tonglai na tam kasak tam ko ba sing jotono je hamjam si sing relai nai bile reman bisingo pano sing om hai ingya oi sing jotono thamsa khaiye jotono millai sing akhe sing mole sing tam wala nya ba sing tam wala nya no wala nya kun portion scribble nang tak saka onyo dofani borok nang nang khana ka nok sok jago no sigang bong khana ka tabu gonanan pore samaka singba singsi totally tongsu tang singjo sing tudang tang tutai nyangba sini buji thai jango buji thai tong na nango wansung tong nango dini anu khung dini bo komai thaka ma dini mai chere kol sama sa kana mai phaisa ma sa kana bukhamuk ti kalena je sokta jangna je sok jangna babu mai hinga ro mokol mukti ma phayani serai mai chan ka aboni cinta khanyang nai sing kunna nang ya sing joto na ekhe tonglai ne kunu walai sklai krikhe jini je sini
JST je sini dopharongno जों walai mung krike जों serai kena o 2023 no जों par khaile na norok tawlai di an nong hani ya theromi koyo om henge using kasang parlai hambai tabuk sa garal nini o kami am chay ole bahai ungi to sini kami am sai to kuno om hai violence so krei जों joto no nini BJP ngtheng CPM ngtheng Congress ngtheng जों joto no ekhe tongo जों buni paran borong se hada habno जों opsi kirlai dong bui biang tu jan phatar phanya hnai जों abono जों salai tongo जों buni paran borok no chinyang habriya जों gotona khaya hnai asodon to je gonana election ni chimi gonana live thangi bento sini yang ro kuno violence noi kha kuno nokbo sokje ko nokbo torse gari bokje ko asuk jordai जों tapkano chinya kam kha ton tong tawke election ni di ko gonana ni phuru chimi te paramothani khorongnai lama kasui puja kha asuk no by chance ngi na buskang sala ungi thangka hinke norle tamu yapi jokse aboro non wan somung dit tong by chance ngai thake to asuk je saman bisingo bui khogoi sikono to ke paya siwi si khogo abno no sikok bui biang te jan khai phai pina ab to bui mukti thangma digi rogo phai khebe to sungta abo saimangla tawke judi nang ngai thaka borok sinike जों bin mungoi direct thanao affair khanya bin mungoi case nai by thakni buskangni salole nangle tama okok porok short film badi nang tongnai na nang guguni ai kheba nang bodolo choba khaina bagai nang pati u phainai aboro nini wan somung dit tong ang pati be kuno krei just ang butar se ang hamjang ma jaga ang je hamjang jaga burunai jani samung anga samung ba nang chai thanai ang kuno pati or nini MLA sana boya leader sana boya anga podong nang hamjige tutali ani short film je ang je samung khai pemene anga ban chai thanai da mai da na chang mai jora roi kok sam ambai